ربي زيتني علما نافعا ووافقني عملا مبولا ووهاب لي رسكن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى اله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها Sadaqa wa adzim, sadaqa wa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pertama mari kita panjatkan rasa puji syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam mari kita haturkan pada junjungan kita Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan iman lahiriah batiniah. Masyarakat muslimin muslimat jamaah pencerahan bimbingan amalan PPA yang Ustaz takzimi Ustaz muliakan. pagi yang cerah senantiasa menghantarkan kita dengan nuansa yang indah. Pagi yang gelap akan senantiasa membawa kita dalam situasi yang serba gagap. Inilah sudah suatu ketepatan atau takdir ilahi yang Allah berikan buat hambanya. Mana hambanya yang banyak zikron kathiran, banyak zikir di hadapan Allah. atau sebaliknya dia persempit zikirnya pada Allah Subhanahu wa taala bahkan dia lupa pada Allah pagi di mana pagi ini merupakan suatu hal di mana malaikat ketika surat subuh innahu wa qur'an fajri wa innahu qur'an fajri kana masyhuda yang surat subuh itu disaksikan oleh para malaikat dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun juga melarang hambanya, melarang umatnya untuk senantiasa menjadi hamba Allah yang tidak tidur setelah sholat subuh. Kenapa? Karena ini akan mengurangi daripada porsi rezeki kita. Pingin rezeki banyak, namun niat ikhtiariahnya nggak ada. Pingin jabatan tinggi, namun, ikhtiarahnya hilang. Pingin segala sesuatu, dia punya. Namun, ikhtiarahnya dia sama sekali nggak pernah menyentuhnya. Inilah manusia yang dalam kategori wastaq, baru anha, hidup dalam kesombongan. Masyrul Muslimin, Muslimat rahimatullah, kalau kita ingin rezeki berlimpah, maka yang fikufis Maka jadilah hamba Allah yang bertakwa. Bagaimana kondisi bertakwa itu? Salah satunya adalah orang yang menginfakkan hartanya dalam keadaan susah dan senang. Kenapa kita perlu akimi sholat Dalam Al-Quran berkali-kali sebutkan akimi sholat Wama umil illa liya'abutullah mukhlisina lautin kunnafa wa yukimus sholata wa yutus zakata. Semua. Setelah sholat, zakat. Sholat, zakat. Pentingnya di sini, di dalam kita-kita, memperbanyak zakat, memperbanyak sholatakoh. Sampai dalam hadis Bukhari Muslim disebutkan instal di rezeki misota koti hendaknya kita mencari rezeki dengan cara bersuatu koh. Sangking pentingnya kita sotakok demi akhirat kita. Ada beberapa keistimewaan dari pelaku sotakoh ini. Pertama, pahala akan dilipat gandakan. Jadi pahala kita yang kita rajin sebagai pinjaman kepada Allah sehingga pahala kita akan dilipat gandakan. Kita ada pinjaman Allah tuh pinjam harta mereka mereka orang-orang kaya -orang untuk disodakohkan dan Allah akan langsung ganti berkali lipat berlipat lipat. Ibarat satu tangkai ada tujuh buah, satu buahnya ada tujuh, seratus butir, maka satu tangkai ada tujuh ratus butir. Inilah pahala yang dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala buat hambanya yang rajin bersodakoh. Pertama pahala dilipat gandakan mereka yang ahli atau pelaku sedekah. Kedua, menghapus dosa. Sedekah dapat menghapus dosa sebagai air memadamkan api. Coba bisa dibayangkan kalau ini bisa menghapus segala sesuatu seperti ini. Kenapa tidak kita lakukan? Kenapa kita enggan di dalam bersedekah? Yang ketiga, menambah umur kita wa sedekah dapat menambah umur dan mencegah kematian yang buruk kematian yang su'ul khatimah sudah ada tiga yang kita sudah ketahui namun kita untuk sotakohnya masih susah masih sulit pahala dilipatkan dekat, menghapus dosa menambah umur yang keempat adalah meningkatkan rezeki kita dengan sedekah ini tidak mengurangi harta, melainkan akan melipat gandakan harta kita. Akan rajin-rajin sodako subuh. Sodako di luar apa yang kita bisa, jangan mengklaim, jangan segala sesuatu yang mengucapkan segala sesuatu yang ini membebankan atau membuat tidak enak pada si penerima sotakoh maka pahala kita sia-sia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Suatu misal kita kasih sedekah si fulan kemudian cara kita kasih sedekah setelah kasih sedekah masih diembel-embeli. Besok-besok jangan minta-minta lagi. Masih gini, masih gini. Nah, ini bikin sakit hati si penerima sedekah itu. Niscaya sedekah kita tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala penting buat kita dalam kondisi apapun dalam kondisi kita di saat kurang, di saat senang, di saat susah. Alladzina fis Ini penting sekali kalau kita menjadi hamba Allah yang betakin hamba Allah yang takwa. Wa siapapun yang pertama kali kepada Allah, Allah akan cukupkan rezekinya. Maka dari sini inilah kiterunya kita belajar di sini. Yang keempat, meningkatkan rezeki tadi sudah. Kemudian, yang kelima, naungan di hari kiamat. Sedekah dapat menjadi naungan di hari kiamat nanti. Kenapa? Karena sedekah ini menghapus segala apa, kekurangan-kekurangan, dosa-dosa yang kita lakukan. Suatu misal, kita diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian nanti di Yaumul Hisab ditanya rezeki kamu kamu bawa kemana kemana. Kalau terakhirnya the endingnya sudah saya sodakohkan, maka selesai. Dan bahkan memberikan suatu hal pahala yang luar biasa. Memudahkan hisab kita. Ini mereka-mereka mereka yang ahli sodakoh. Makanya pungkeslah semua itu endingkan segala suatu harta yang kita punya dengan kita bersotakoh. Rezeki kita dapat amanah dari Allah satu juta. Kita infakkan seratus ribu. Masya Allah. Allah akan lipat gandakan lagi. Lipat gandakan. Permudah lagi rezeki kita. Masyurah muslimin muslimat rahimah. Yang keenam. Memperoleh pintu khusus ke surga Allah. Ke dalam jannatun na'im Orang-orang yang gemar sedekah akan diizinkan memasuki surga melalui pintu khusus mereka, khusus mereka yang ahli sodako. Dengan catatan, sodako itu ada ruhnya. Apa ruhnya sodako? Ikhlas. Bisakah kita ikhlas? Di dalam kita sodako, pengen ikhlas. Andai kata kita sodako, kita masukkan tangan kanan, tangan kiri, dan tidak lihat. Sangking pengin ikhlasnya ini. Kemudian yang terakhir yang ketujuh penyucian harta dan jiwa sedekah membersihkan harta dari sifat kikir dan keserakahan serta membentuk kepribadian yang lebih dermawan pada diri kita, menyingkirkan segala penyakit penyakit hati, membersihkan hati kita dengan segala apa obsesi orang-orang yang berbau pelit. Sehingga membentuk nuansa yang indah dalam kejiwaan kita, senantiasa dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, menomorduakan harta-fata morgana ini di atas nomor satu. Yang nomor satu adalah ibadah sholat ini, yang paling penting, makrifatullah. Yang terakhir adalah istimewaan daripada sodakoh, penyembuhan, penyakit, sedekah ini dapat membantu menyembuhkan segala penyakit baik bagi orang yang bersedekah maupun yang menerima sedekah. Jadi yang memberikan sedekah dan yang menerima sedekah. Kenapa seperti ini? Karena siapa saja yang sedekah maupun yang menerima, jika ini terjadi kolaborasi yang bagus, ikhlas ridhonya luar biasa, maka Allah akan angkat dua-duanya menjadi hamba Allah yang benar-benar hamba Allah yang diberikan rahmat dan hidayah oleh Allah Subhanahu Wataala dunia dan akhirat rahmat berrohim masyiral muslimin muslimat rahmat wa dimuliakan Allah Subhanahu membentuk kepribadian yang dermawan itu susah kebiasaan bersedekah ini dapat membentuk kepribadian yang lebih dermawan sabar dan ikhlas jadi lebih dermawan, kemudian sabar dan ikhlas. Ini tiga-tiganya susah untuk kita miliki sifat seperti ini. Rata-rata dalam hati kita muncul penyakit iri, dengki. Muncul penyakit yang tidak-tidak. Inilah kenyataannya yang terjadi dalam realisasi kehidupan kita. Maka dari itu, perbanyaklah kita di dalam sotakoh. Gak sesungkan-sungkan, gak tanggung-tanggung ses di dalam kita persotakoh. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita sudah tahu konsep dengan secara shadaqah, keistimewaan dengan kita bersedekah. Banyak sekali keistimewaan, kesematan yang tanpa disadari, tanpa kita sangka-sangka akan muncul ketika kita rajin sedekah. Maka dari itu, jadikanlah keseharian kita Tiap waktu yang kita lakukan, tiap waktu yang kita jalankan, senantiasa kita tidak lepas dengan apa yang dinamakan sodakoh. Mau berangkat kerja di jalan bisa sodakoh. Sebelum berangkat kita sodakoh sama istri-istri kita kasih sodakoh. Kemudian di jalan ada anak yatim, ada anak di jalan kita sedekah. Tidak terhitung nilainya, meskipun itu sedikit yang penting ikhlas. Belajar ikhlas inilah. Belajar untuk benar-benar sabar, ikhlas, dan termawan. Inilah yang benar-benar harus kita jalankan. Masyarakat muslimin muslimat rahimatullah. Mudah-mudahan kita semua yang punya sakit diangkat sakitnya, lagi susah diangkat susahnya, karena berkah daripada sotakoh yang kita lakukan. Mari berlomba-lomba di dalam kita bersotakoh. Mudah-mudahan kita jadikan hamba Allah rajin sedekah mati dalam keadaan husnul khatimah. Usyikum wa nafsi bittaqwallah wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.